Bonjour à tous. Cet épisode sur le bruxisme, c'est la première des petites ressources que je vous propose. Le bruxisme, c'est serrer ou grincer des dents. Ça n'est pas forcément faire du bruit la nuit, il peut aussi y avoir du bruxisme diurne, c'est-à-dire la journée. Pas toujours évident de faire la différence, et dans la prise en charge du bruxisme avec l'hypnose, finalement, peu importe. Serre des dents, ça va passer. Vous connaissez cette expression ? Elle veut dire que le corps est un peu tendu, que les muscles de la mâchoire restent serrés, et ce, même pendant la nuit qui devrait être un temps de repos. Ou même pendant les périodes d'inactivité de la journée, qui devraient aussi être des temps de repos. Alors voilà, cette séance d'hypnose s'inscrit dans ce cadre-là. Proposer aux patients un relâchement complet du corps et particulièrement des muscles du visage et de la mâchoire pour ne plus serrer les dents en attendant que ça passe. C'est un épisode que vous pouvez écouter couché dans votre lit avant de vous endormir, mais ce n'est pas obligatoire. L'épisode dure environ 10 minutes, de quoi le faire régulièrement pour ne pas dire quotidiennement. Je vous souhaite une très bonne écoute. Pour commencer cette séance, je vous invite simplement à regarder la pièce dans laquelle vous êtes, à prêter attention aux couleurs, aux formes, ou peut-être juste aux nuances de couleurs. Laissez les sons venir à vos oreilles, le son de la musique. Les oreilles peuvent même choisir de remplacer cette musique par une autre si vous le souhaitez. Les bruits autour de vous, le bruit de votre respiration et le son de ma voix. Sentir comment votre corps est installé dans la position dans laquelle il est. La position de la tête, du dos, des bras et des mains. La position des jambes, des mollets et des pieds. Et puis, simplement, naturellement, et quand ce sera le bon moment pour vous, vous pouvez simplement laisser les yeux se fermer. Comme si tout naturellement, vous pouviez percevoir ce relâchement des muscles des paupières. Et il n'y a pas d'effort à faire pour sentir le relâchement des muscles autour du front et des tempes, les muscles autour des yeux et les joues. Si vous en avez envie ou besoin, vous pouvez accompagner ce relâchement du bout des doigts simplement en venant masser de manière symétrique les muscles de votre visage. Masser au niveau des tempes. Voilà. Et simplement et tout naturellement percevoir que ce relâchement s'installe dans les muscles du menton et du cou, les épaules qui trouvent une position un peu plus basse, encore un peu plus confortable, les bras, les mains, le dos, le bassin, les cuisses, les mollets jusqu'au bout des pieds. Un peu comme si tout votre corps trouvait une position, voilà, une position juste encore plus confortable, plus agréable et plus profonde. Et simplement, naturellement, permettre au corps de relâcher les endroits qui ont besoin d'être relâchés. Peut-être est-ce un peu plus dans le haut ou dans le bas ou dans le bas du haut. Peut-être même que si maintenant vous essayez de soulever un bras ou une jambe, vous pouvez percevoir cette lourdeur confortable et agréable. Bien sûr, vous pouvez toujours essayer, mais c'est comme si ce
ce bras ou cette jambe était tellement confortablement installé, tellement confortablement relâché, qu'il restait simplement posé là. Et c'est comme si les muscles autour de la bouche étaient tellement confortablement relâchés, tellement confortablement installés, que vous pouviez maintenant percevoir ce tout petit espace entre les dents. Cet espace à la fois physiologique et naturel dans lequel l'air peut circuler. Cet espace qui n'a pas besoin d'être grand, ce tout petit espace peut être environ de la taille d'une carte à jouer. Et il n'y a pas d'effort à faire pour que cet espace reste tout naturellement présent durant toute la nuit ou durant toute la journée dans les instants où la mâchoire n'est pas en fonction. Voilà, exactement comme ça. Peut-être même que pour augmenter encore un peu le relâchement de votre corps, vous pouvez donner une couleur à ce confort confortable, une température, ou peut-être que vous pouvez simplement profiter de cet instant pour laisser l'esprit s'évader. Repenser à un moment agréable, un souvenir confortable. Et alors que l'esprit peut voyager, s'activer, profiter, rêver, le corps, lui, de manière parfaitement consciente dans son inconscient, continue naturellement de complètement profiter du relâchement qui s'offre à lui. Un peu comme une expérience corporelle, calme et profonde ou profondément calme. Il n'y a pas d'effort à faire pour que les choses se passent simplement, parfaitement bien. Et je vous invite à profiter de cet instant pour vous et pour prendre soin de vous. Et de la même manière que l'on se rappelle d'un moment intense, d'un moment heureux profondément vécu, votre corps pourra se rappeler de ce relâchement, de cette détente, s'en rappeler comme une ressource profondément naturelle à laquelle il peut faire appel à chaque fois qu'il en aura envie ou besoin. Et de cette manière, il n'y a pas d'effort à faire pour que les muscles du visage restent parfaitement détendus quand ils le sont et que l'espace entre les dents reste parfaitement naturel quand il est physiologique. Et si c'était le moment de se laisser aller à dormir, peut-être que les yeux peuvent juste rester fermés. Peut-être que ma voix peut devenir de plus en plus distante et le corps simplement se laisser aller dans un sommeil profond et réparateur. Et si c'est le moment de continuer la journée, alors les oreilles peuvent entendre un peu plus attentivement les mots qui suivent. Et tranquillement, à votre rythme, vous allez de nouveau pouvoir percevoir la sensation du corps et son installation.
Commencez par rebouger les doigts d'une main. Voilà, comme ça, les doigts d'une main et puis la main tout entière. Prêtez attention à votre respiration, comme si l'air frais pouvait venir dynamiser les muscles de votre visage, de vos épaules, de vos bras, vos mains, votre dos, vos jambes jusqu'au bout de vos pieds. De nouveau, les sons autour de vous sont plus présents, le bruit de la musique, le son de ma voix. Et enfin, lorsque vous serez prêt, vous pourrez prendre une grande inspiration et revenir avec moi ici et maintenant pour continuer votre journée. J'espère que cet épisode vous aura plu. Vous pouvez l'enregistrer pour l'utiliser à l'envi et le partager. Je vous souhaite une bonne nuit ou une bonne journée.